Okay ဒီနေ့ adjective တစ်ခုတော့မှာဖြစ်တယ်အဲ့ adjective ပါဆို personality adjective ကိုယ်ကိုယ်သွင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့ adjective အကြောင်းတော့မှာဖြစ်ပါတယ် Okay ဆိုတော့ပထမဆုံးစမယ် ambitious ရည်မှန်းချက်ကြီးမားသော ambitious blunt တဲ့ထိုးပြောတတ်သောဘူးဆက်ဆက်ပြောတတ်သောclever လိမ္မာပန်းသောကြော်သော creative ဖန်တီးနိုင်စွမ်းရှိသော good fan ပြောနေတတ်သော hard working အလုပ်ကြိုးစားသော impatient စိတ်မရှိသော judgmental အလောတကြီးဝေဖန်တတ်သော ဆုံးဖြတ်တတ်သော nosy ဆက်စုသော open-minded သဘောထားကြီးသော outgoing ဖော်ရွေတတ်သော oversensitive စိတ်ခံစားမှုလွယ်သောအကဲဆတ်သော reliable ယုံကြည်စိတ်ချရသော self-assured မိမိကိုယ်ကိုယုံကြည်စိတ်ချသော self-assured sociable ပေါင်းတင်ဆက်ဆံရေးကောင်းသောလူပေါင်းဆန့်သော sticky ကစီနေသော Okay နောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖတ်ကြမယ် ambitious blunt clever creative good fan hard working impatient judgmental nosy open-minded outgoing oversensitive reliable self-assured sociable sticky the last one now the J and also okay no ambitious blunt clever creative good fan hardworking impatient judgmental nosy open-minded outgoing oversensitive reliable self-assured sociable sticky sociable self-assured reliable oversensitive outgoing open-minded nosy judgmental impatient hardworking good fan creative clever blunt ambitious okay now we got personality adjective ဖြစ်တယ် personality adjective ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ကိုယ်ကိုယ်သွေးနာမဝိသေသနဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူတစ်ယောက်ရဲ့အကြောင်းအရာတွေလူတစ်ယောက်ရဲ့ပုံစံတွေလူတစ်ယောက်ရဲ့ကိုယ်ကိုယ်သွေးတွေကိုပြောတဲ့အခါမှာဒီ adjective ကိုအသုံးပြုလို့ရပါတယ် okay bye bye practice လုပ်ပါ practice make perfect fighting okay bye